Alas 4:35 kasudmang hapon, kan aristarong kang pinagsarong pwersa kang PDEA Naga City Office, PDEA Camarines Sur, asin Naga City Police Office Station 3, ang tulong persona na naaktuhan na nagagamit ng shabu sa sarong drug den sa Barangay Kalawag, Naga City. Kasabay kan pagkakaaresto, nakuaman sa posisyon kan mga suspetsado ang apat na transparent plastic sachet, laog ang pigtutubudan na illegal na droga, na may gabat na 10 gramo o 68,000 pesos ang street value. Apwera sa droga, nakuaman ang sarong pidasong 500 pesos, asin man lain-lain na drug paraphernalias. Binisto ang tulong sospek na sinda Domingo Leonen E. Baranuelo, 59 anyos, na pigtutok dong drug maintainer, Wilson Leonen E. Baranuelo, 53 anyos, asin Arvin Mato E. Borja, 47 anyos na enterong residente kang nasambit na barangay. Help of our community folks. Kami talaga na ko lang pasasalamat mo na sagkod nun yan sa suporta kang PN sa kang mga community sa tuyang kapulisan is overwhelming na nagre-resulta po sa pagdakol kan sa tuyang mga nadadakop sa illegal drugs, dakol kitang mga information na nakukuha, may mga nagkakadarakop kitang mga wanted persons. Sa Aroroy, Masbate, arestado man ang 33 anyos si Carlos III Tan Ibulante kan Barangay Poblasyon sa ikinasar na bypass operation sa Barangay Talaban kan pinagsarong persa kang Aroroy MPS sa pangingenot ni Police Lieutenant Colonel Ronald Pascua, Police Intervention Unit Masbate PPO, Regional Police Drug Enforcement Unit, asin sa koordinasyon kan PDEA Bicol, alas 3:13 ning hapon kang nakaaging Biyernes. Na-recover kay Tan ang nagkapirang plastic sachet laog ang pigtutubudan man na illegal na droga na may gabat na 10 gramo o 68,000 pesos ang street value. Po nagahaloy ang mga tao na nagpapabakal or nagpo-push ng illegal drugs. So, ngunyan, nakalusot ka mo baka sa aga or sa mga sumasunod na aga, kamo naman po ang madadakop and makukorner kan sa tuyang mga operatiba. Sa presente, nasa kustodiya na kang PNP ang apat na suspetsado na nagbayular sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal